Balaçıqlar, hoş keldiñiz bizim kanalımızğa. Bugün men sizge isteyim masal oqumağa. İnsanlar. Masalda çoq ikmet bar, yahşı diñleñ, balalar. Melitam aytqan masallar, diñleñ, Osman, Asanlar. Masalda çoq ikmet bar, yahşı diñleñ, balalar. Yahşı diñleñ, balalar. İkmetli söz. Bir qartnıñ beş oğlu bar edi. Olar öz ara çayalıq yapıp, er kün biri-biriniñ canını ağırtqan ekenler. Qart oğlanlarına dostluqta nasıl büyük ikmet olğanını añlatmaq istey. Onıñ içün künlerniñ birinde olarnı yanına çağıra da emiş ete. Emir ete. Balalarım, maña er biriñiz ekişer dane çubuq kesip ketiriñiz. Oğlanları ekişer çubuq ketireler. Qart baba emirini eda etip kelgen balalarına ayta. Qana, epiñiz birer çubuq alıp, eki ucundan tutıp mayıştırıñız. Balalar babasınıñ aytqanını yapalar. Aytqanını yapalar. Çubuqlar ortasından qırılıp keteler. Kördiñizmi, epiñizniñ çubuqlarıñız qırıldı, dey qart. O qalğan çubuqlarını alıp, bir yerge toplap, qıracaq ola. Lâkin olar qırılmaylar. Oğullarına taraf baqa da. Kördiñizmi, balalarım, birlik er vaqıt yeñe. Bu çubuqlar da birer-birer olğanında episi qırıldı. Amma olarnıñ endi qırmaqnıñ çaresi yoq. Birlik, muabbetlik olğan yerde er vaqıt muvafaqiyet ola. Şunıñ içün dost, muabbet yaşamağa tırışıñız, dey. Birlik, muabbetlik olğan yerde. Er vaqıt muvafaqiyet ola. Şunıñ içün dost, muabbet yaşamağa tırışıñız, dey. Ve qoyıñız bizge pek çoq layk, yazıñız bizim kanalımızğa, Miskara çift sağlıqnen qalıñız! Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri, o bizim tilimizniñ baylığı.